Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Тунти кун та ҫитрӗ, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланчӗ, ҫӗнӗ кун чӗнет, йыхравлать пире хамӑр тӗллевсене пурнӑҫлама. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Мӗнле пурӑнатӑр, мӗнле чупатӑр, сывлӑхӑрсем еплерех сирӗн? Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр-ха? Манӑн кӑмӑлсем вара ҫав тери аван, хаваслӑ туйӑмпа сире вӑратма ҫитрӗм тӳрӗ эфира. Ир пулсан кӑларӑм яланхиллех Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче сире савӑнтарма хатӗр. Мӗнех, туссем, ку эрне мӗн парнелӗ-ши пире, мӗн илсе килӗ пирӗн пурнӑҫа? Паллах, чи лайӑххине те савӑккине пулӗ тесе шутлатпӑр ҫапла вӗт-ха. Ирпе ирех мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑраннинчен пирӗн кун еплерех иртсе каясси ҫав тери нумай килет. Ҫавӑнпа та ырӑ та хавас туйӑмпа вӑранни питех те пӗлтерӗшлӗ. Пиртен кашниех ҫӗнӗ куна тӗрлӗрен пуҫлать. Пӗрисем вӑраннӑ-вӑранман кофе е чей ӗҫме васкаҫҫӗ. Теприсем ӗнтӗ радио итлесе киленеҫҫӗ. Тата теприсем сирӗн пекех телевизор ҫутса ир пулсан кӑларӑма курса киленсе лараҫҫӗ те вӑранаҫҫӗ пирӗнпе пӗрле. Ку пире савӑнтарать кӑна, мӗнех, туссем. Яланах ҫапла пӗрле пуласчӗ, пӗрле калаҫасчӗ, пӗр-пӗрин кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме пултарасчӗ, тӗллевсем патнелле утмашкӑн пӗр-пӗрне хавхалантарасчӗ. Кашни кунах ирсерен куҫа уҫатпӑр та ҫӗнӗ кун пуҫлатпӑр эпир. Ҫак кун вара мӗн илсе килӗ-ха, мӗн парнелӗ, шӑпа мӗнле хуҫаланӗ-ши? Ҫак ыйту пурне те канӑҫ памасть. Ҫапла вӗт-ха ҫӗнӗлӗх ыйтать пирӗн чун. Мӗн те пулин лайӑххи пулса иртессе шанса вӑранатпӑр эпир. Куҫа уҫатпӑр ырӑ туйӑмпа кӑна. Ҫавӑнпа та чунра шанчӑк пурӑнать пулсассӑн ҫапла пулатех. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Паянхи кун сирӗншӗн лайӑх, ӑнӑҫлӑ иртсе каясса шансах тӑратӑп. Мӗне халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитмешкӗн пурте пӗрле зарядкӑна тӑратпӑр. Ырӑ кун, мана Елизавета тесе чӗнеҫҫӗ. Зарядкӑна пуҫлар. Чипер юлӑр. Вӑранатпӑр, вырӑн ҫинчен ҫӗкленетпӗр. Тунтикуна тулли кӑмӑлпа ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫлатпӑр. Тепӗр хутченех пурне те савӑк та хаваслӑ ир сунатӑп, хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ҫавӑн пекех аса илтерес килет манӑн сире. Яланхи пекех эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр, хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра саламлама пултаратӑр юратнӑ ҫыннӑрсене уявсемпе. Тунтикун пулсассӑн та кам та пулин сиртен тен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать паян юратнӑ ҫыннисемпе пӗрле пуҫтарӑнса. Тен, канмалли кунсенче ҫав тери чаплӑ уяв кӗрекинче савӑнтӑр эсир халӗ ӗнтӗ ертсе кайнӑ уявпа саламлас тетӗр, тӳрӗ эфирпа усӑ курса ҫырса ярӑр. Кӑшт каярах паллах ӗнтӗ паллаштарӑпӑр ҫак ӑшӑ илемлӗ салам сӑмахӗсемпе. Ӗҫ эрнине пуҫларӑмӑр, мӗнле пӗтӗмпех ӗлкӗрсе пымалла-ха, темӗн те пурнӑҫламалла. Умра пирӗн ҫав тери нумай ӗҫ, ҫапла вӗт-ха. Ҫав тери нумай ыйтӑва татса памалла, унта та ҫитмелле, кунта та ҫитмелле, тӗрлӗ енлӗ ӗҫ пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа та вӑхӑт ҫитменни, кирлӗ-кирлӗ мар вак-тӗвек ӗҫсемпе аппаланни кӑмӑл-туйӑма хуҫать. Ӗҫ тухӑҫлӑхне те чакарать, ҫавӑн пекех пурнӑҫпа туллин киленме те чӑрмантарса пырать. Ҫавӑнпа та манӑн сӗнӳ парас килет сире, хаклӑ тус-юлташсем. Эрнелӗх мӗн тумаллине маларах ҫырса палӑртса хуни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑмӑллӑх кӳрет пурнӑҫа. Ҫырса пырӑр, мӗн тумалла сирӗн ҫак эрне хушшинче, мӗнле кун ӑҫта ҫитмелле тата мӗнле ӗҫе пурнӑҫа кӗртмелле, кампа тӗл пулмалла, мӗнле тӗллеве, ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме пултармалла. Ҫакӑн пек ҫырса палӑртсассӑн темиҫе хут лайӑхрах пулӗ. Ӗҫсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, ҫавӑн пекех пӗтӗмпех ӗлкӗрсе те пыратӑр. Ҫавӑн пекех ӗҫ пирки кӑна мар-ха, канмалли пирки те манмалла мар. Халӗ ӗнтӗ канмалли кунсем иртсе кайнӑ та вӑй-хӑват пухрӑмӑр эпир. Ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа, ҫӗнӗ тӗллевсемпе, ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе тата ҫӗнӗ кӑмӑл-туйӑмпа хатӗр пуҫлама ҫӗнӗ ӗҫ эрнине. Анчах та хӑшӗ-пӗри шӑпах канмалли кунсем хыҫҫӑн ӗҫре пысӑк стреспа кӗрешет. Ҫавӑнпа та вӑхӑт тупсассӑн апат вӑхӑтӗнче май тупса уҫӑлса кӗме те пултарӑр. Урама тухса уҫӑлса кӗни халӗ урамра та питӗ илемлӗ ҫанталӑк хуҫаланать. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ сывлӑха ырӑ витӗм кӳрет, сывлӑха ҫирӗплетме пултарать те. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалли пирки те манмастпӑр. Ҫапла вӗт-ха спортпа эсир туслӑ пулӗ-ха, шанатпӑр. Чӑваш ҫынни вӑл яланах хастар та пуҫаруллӑ, хӑюллӑ, спортпа туслӑ вӑл, ӗҫчен, вашават та пуҫаруллӑ. Кирек мӗнле ӗҫре те ӗлкӗрсе пырать. Таса сывлӑхлӑ, ҫирӗп вӑй-халлӑ пулас тесен спортпа туслӑ пулмалли пирки манмастпӑр. Паянхи кун мӗнле иртсе кайӗ, мӗн кӗтет-ха пире? Ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫҫӗ? Сурӑхсем. Кашни утӑма тӗплӗ шухӑшласа тӑвӑр. Услам кӳрекен ӗҫ тупма пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пур-и, вӗсене кунӑн иккӗмӗш ҫурринче пурнӑҫа кӗртер. Вӑкӑрсем. Пулнӑ иртнине хӑвӑра май хаклани, шухӑшсене ӗнентерме пултарни ӗҫтешсене те тӗлӗнтерӗ. Ҫапах та ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алӑра тытма, кашни сӑмаха лайӑх шухӑшласа калама сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем. Вӑхӑта ытларах ҫывӑх ҫынсемпе ирттерме тӑрӑшӑр. Чуна уҫса калаҫма, куна савӑк ирттерме май пулӗ. Раксем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр. Пур ӗҫе те хӑвӑрт пурнӑҫлатӑр. Кӑткӑс лару-тӑруран та ҫӑмӑллӑнах тухатӑр. Арӑслансем. Ҫак кун йӗркелеме палӑртнӑ мероприятисене каярахпа ирттерме тивӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе тупӑр, пуҫ уснӑ юлташа алӑ парӑр. Хӗрсем, укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен йывӑрлӑхсем пулӗҫ. Пӗр парӑма тататӑр кӑна татах кивҫен илмелле. Ӗҫре тимлӗхе ан ҫухатӑр, кашни вак-тӗвеке хыпаланмасӑр тӗрӗслӗр. Тарасасем, ӗҫре те, ҫемьере те ӑнланманлӑх сиксе тухма пултарӗ. Харкашмалли сӑлтав тупӑнӗ. Лӑпкӑ пулӑр, чӗрре кӗрсе лару-тӑрӑва ан кӑткӑслатӑр. Скорпионсем. Ӗҫ кал-кал пымасть-и? Апла пулин те ҫынсен сӗнӗвӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Чун мӗнле ыйтать, ҫапла тӑвӑр. Пур ыйтӑва та хӑвӑр пӗлнӗ пек хуравлӑр. Ухӑҫӑсем. Савӑнмалли сӑлтав темиҫе те пулӗ. Ӑнсӑртран алла укҫа кӗрет тата тахҫантанпах туянма палӑртнӑ япалана илме те май пулӗ. Ту качакисем. Сывлӑха упрамалли ҫинчен шухӑшлӑр. Мӗн те пулин канӑҫсӑрлантарать пулсан тухтӑр патне ҫитсе килни те пӑсмӗ. Шывтӑкансем. Паян илтнӗ хыпар тарӑн шухӑша ярӗ. Тен, ҫывӑх ҫынна пулӑшу та кирлӗ. Ыйтса тӗпчӗр, алӑ парӑр. Хаклӑ ҫыннӑрпа чуна уҫса калаҫма май тупӑр. Пулӑсем. Вӑй-хал тапса тӑнине туятӑр. Ҫавӑнпа пултарулӑха аталантарма майсем шыратӑр. Ӑнӑҫлӑ саманта алӑран вӗҫертес килмесен чун ыйтнине пурнӑҫлӑр. Юратнӑ ҫемьепе, ачасемпе, ҫывӑх ҫынсемпе вӑхӑта ытларах ирттермелле тенине шута илмелле туссем ҫӑлтӑрсем ахальтен каламаҫҫӗ. Вӗсем калакан сӗнӳсене шута илсен эпир хамӑр пурнӑҫа, хамӑр куна тӗрӗс-тӗкел йӗркелеме пултаратпӑр. Пирӗн яланхиллех сире валли сӗнӳ пур. Батутный парк «Разгон» приглашает провести дни рождения и выпускные вместе. Мы позаботимся о незабываемом празднике и фееричном шоу для вас и вашего ребенка. Ӗҫ кунӗ пуҫланчӗ, ӑна тулли кӑмӑлпа ирттерес тесессӗн, паллах ӗнтӗ, хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑранмалла. Яланах хаваслӑ ҫӳреме пултармалла. Туссем эсир сӑнанӑ-и? Хӑш-пӗр ҫынсене пӑхатӑн та, сӑнатӑн та, вӗсем яланах кулса ҫӳреҫҫӗ. Нихӑҫан та пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳремеҫҫӗ вӗсем. Кирек мӗнле самантра та, кирек хӑш вӑхӑтра та яланах йӑл кулса ҫӳреҫҫӗ, тӗллевӗсем патнелле ӑнтӑлаҫҫӗ тата ӗнтӗ ниме пӑхмасӑр ҫапла хаваслӑха, чунри хаваслӑха ыттисене парнелеҫҫӗ. Мӗн-ма-ха эпир яланах ҫапла пурӑнаймастпӑр? Мӗн-ма хамӑра валли эпир яланах сӑлтав шыратпӑр, кулянма, хурланма, ҫакӑн пек пусӑрӑнчӑк кӑмӑлсӑр ҫӳреме? Мӗн-ма ҫапла пулса тухать-ха? Ман шутпа, хамӑр пурнӑҫа эпир хаклама пӗлместпӗр, упрама пӗлместпӗр, ҫак ҫутӑ тӗнчене эпир пӗрре кӑна килнине ӑнланса илейместпӗр. Ҫавӑнпа та манӑн сире пурне те, пурне те шӑпах паянхи илемлӗ кун, тунтикунран ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлатӑп-ха текенсене уйрӑмах ырӑ туйӑм тата ӗнтӗ ӑнтӑлу туйӑмӗ сунас килет. Енчен те пурнӑҫа мӗн те пулин улӑштарас тетӗр пулсассӑн, мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗх кӗртес тетӗр пулсан, тунтикунран шӑпах та пуҫламалла. Кая ан хӑварӑр ҫак ӗҫе. Пурнӑҫ пӗрре, кашни самантпа киленме пултармалла. Ку ӗҫре вара юратнӑ ҫынсем те пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мӗншӗн эпир пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳретпӗр? Мӗншӗн тесессӗн эпир хӑш-пӗр чухне вӑхӑтра апатланмастпӑр. Ҫапла вӗт? Халӗ ӗнтӗ ирхи апат пирки те манмалла мар, апачӗ тутлӑ пултӑр рубрикӑпа паллашатпӑр. И научимся готовить национальное блюдо чувашей. Итак, знакомьтесь, шеф-повар нашей программы Владислав и я ее ведущая Ольга Алексеева. Сначала мы приступим готовить култармыш. Для этого, Оль, нам понадобится большая посуда. Большая посуда, это вот конус специальный и натуральная оболочка, называется черева. Так, что мне делать с этим? Сейчас я тебе объясню тебе, что нужно сделать. Вот тебе масло, берешь эту штучку длинную. То есть это, я понимаю, так, это что? Это кишки. Кишки, да, да, простым языком? Простым языком это кишки. Берется, слегка все натягивается. Держи руками аккуратно, не бойся, не кусается. Маслица. Для того, чтобы было легче натягивать, а то иначе она просто порвется. Займусь мясом. Для этого мне понадобится фарш бараний, перец, чеснок, зелень и немножко воды. Берем сюда чеснок, добавляем. Уже натертый, специальный. Маслица пускаем для того, чтобы он не зеленел. Зелени. Перца. Не, получается все правильно? Да, правильно, ты не спеши, главное, он будет просто постепенно натягиваться. И еще один вид перца, просто белый, для того, чтобы вкуснее было. Немножко солим и перемешиваем. А ты возьми побольше, побольше. Обычно такую завяжи. Я специально побольше кишку взял, чтобы этот, у нас был запас. Угу. Вот, такой пойдет? Да, теперь переворачиваю ее. Так. Вот до конца. Угу. И теперь вообще подожди поближе стану. Таким вот образом тебе придется все запихивать фарш. Так. Вручную. Хорошо. Так, пока этим ты занимаешься, да. Аккуратней. Не испачкайся, главное. Все нужно сейчас засунуть да, запихнуть. Кишку, так сказать. Раньше мы делали на мясорубке, но у нас очень часто рвалась кишка, потому что там очень быстро прокручивать, она сразу стоит. То есть желательно делать все вручную? Ну да, это не спеша. Берем Всё. сковородку. У нас получилась вот такая вот колбаска. Колбасочка. Подай, пожалуйста, маслица. Так, куда мне Нет, пока? пока не надо, сначала масло. И наливай все масло, для того, чтобы он прилип. Закидываем на сковородку, крутим, переворачиваем. Для того, чтобы со стороны тоже было масло, чтобы образовалась такая вот блестящая корочка у него. Мы скрутили колбаску, положили на сковородку, на дно масло, чтобы у нас не пригорело, да? И ставим разогретую духовку, разогретую до 185 градусов на минут 35-40, не больше. Итак, наше первое блюдо отправляется в духовку 35 минут, и мы посмотрим, что у нас получилось. Наше блюдо готово. Да, начинаем Сейчас с мы тултармыша. достаем тултармыш. Ух ты! Вот такая вот сосиска получилась. Сейчас мы выложим ее. Симпатичная, пахнет хорошо, кстати говоря. Да. Выкладываем на тарелочку, срезаем Так. ненужные вещи. Это вот. Кончики, хвостики. Кончики, да, как у обычной колбаски. Так, ты пока можешь выложить Так, что? вот на эту тарелочку, положить листик салата. Вот листик салата. На тарелочку. Да, на тарелочку. Я пока разрежу тултармыш. То есть все, что есть, это все натуральные продукты, вы все готовите сами Да. здесь. Так, а это что такое? Это чесночное масло. Чесночное масло. Да, чеснок просто с маслом растительным, натертый на терочке мелко. И он тултармыш, чтобы вкуснее было. Он придает особенный вкус? Да, такой аромат. Потому что после тепловой обработки чеснок уже теряет свои вкусовые качества. Его лучше так вот еще сверху поливать. Так, а на капусту мы немножко зеленью сыпем. Зеленью. И приготавливаем еще соус. Так, сами будем готовить? Да, там ничего такого сложного. Просто берется хрен, берется сметана. Вот возьми по ложечке хрена и 2 ложечки сметаны. И выложи пока сюда. Ложечку хрена? Да, потому что он островатенький. И 2 сметаны. Угу. Опа. Все? Да, все. Ну ладно, пускай так будет. Просто тоже немножко зеленью посыпаем и ставим сюда. Подается тоже с ложечкой. Вот получается у нас блюдо готово. Это вот соус и тултармыш. Так оно выглядит. Вот. Все, на этом моя миссия закончена. Апаче тутла пултар. Эбеде бурнеде ыры ерсонадыпта абаче тотла былдырде деп шак самантра абатлана ганзине. Хизепле кураганы марзем езер берімбада саламзем вештерейдер. Палаштар майбе хавас. Ыры ер былдыр эбер баян алманчыра бурынаган Павлов Тимур Геннадьевича вунолды жол тулдарны ятпа саламлатпыр. Сывлых веренюре аны жо. Выл перен пиде спорт па тусла. Экзамен зене лайық пала зембе тытмала болдыр. Ына чундан юрадаган амышебе ашы йымыге шылле тада тыване земдесі шырзаяны. Тимур Геннадьевич. Ҫак самантра эсир сенкер экран умӗнче пуласса шанатпӑр. 16 ҫул тултарнӑ ятпа сире саламлатпӑр. Чӑнах та сирӗн пӗтӗмпех малашлӑхра ҫутӑ, телейлӗ малашлӑх пуласса шанатпӑр. Экзаменсене те тивӗҫлӗ, йӗркеллӗ, аван тытмалла пултӑрччӗ. Ҫавӑн пекех хӑвӑр ӑҫта чун ӑҫталла туртать, ҫавӑнта вӗренме кӗмелле пултӑрччӗ. Ҫапларах калас килет манӑн сире саламласа. Салам ир пулсан кӑларӑм. Манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет пӑятампа пӑянама Юрий Павловичпа Галина Алексеевна Васильевсене. Патӑрьел районӗнчи Вӑрман хӗрри Шӑхаль ялӗнче пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Мана хӑйсен кинне хӗрӗ пек лайӑх пӑхнӑшӑн, юратнӑшӑн, хӑйсен мӑнукне ура ҫине тӑратма пулӑшнӑшӑн тавах сире. Пурнӑҫ нумай ӑнсӑртлӑхран тӑрать. Ӑнсӑртран тӗл пулаҫҫӗ ҫынсем пӗр-пӗринпе, ӑнсӑртран уйрӑлаҫҫӗ. Ӑнсӑртранах телейӗ те килет хӑш чух, ӑнсӑртранах инкекӗ те. Пур ырӑ ӑнсӑртлӑх, пур усалли, нихӑҫан та усал ӑнсӑртлӑх сирӗн тӗле ан пултӑрччӗ, тесе пирӗн пата Ирина Васильева ҫырса янӑ. Мӗн тери тӗрӗс сӑмахсемпе саламласа ҫырса янӑ Ирина. Паллах ӗнтӗ, эпир те ҫакнах сунатпӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те пайтах ҫапла вӗт-ха. Анчах та сирӗн пурнӑҫ ҫулӗнче лайӑххи ырри кӑна пултӑрччӗ. Инкек-синкек айккинчен пӑрӑнса ҫӳретӗр. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштаратӑп та илемлӗ юрӑ тӳрӗ эфирта пулӗ. Паянхи илемлӗ кун юратнӑ мӑшӑр, хисеплӗ атте, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Канаш хулинче пурӑнакан Смирнов Анатолий Семенович хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак уявпа ӑна эпир ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте ҫав тери ӗҫчен, нихӑҫан та пӗр вырӑнта ларса курман вӑл. Алли унӑн ылтӑн, пур ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать. Пурне те пулӑшма васкать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кунпа сана ӑшшӑн саламлатпӑр. Утас кун-ҫулу такӑр пултӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр, чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, кӑмӑлу тулли пултӑр. Кашни кунпа савӑнса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр сана, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Ӑна валли илемлӗ юрӑ парне пуласса шанатпӑр тесе пӗлтереҫҫӗ. Анатолий Семенович сире эпир ӑшшӑн саламлатпӑр та, паллах ӗнтӗ, илемлӗ юрӑ парне пултӑрччӗ тесе калатпӑр ӑшшӑн саламласа. Кайрӑмӑр! Мӑшӑрӑмӑн кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑмӑн пӑрчӑкан, киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрӑмӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чӑнкӑ терминатортан, сулахая чупмасассӑн, эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑму хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эс илнӗ венчет ҫӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрӑм ман ӑраскалӑм, мӑшӑрӑм ман чун ҫурри. Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта сывлӑх сунатӑп тепӗр хутченех хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Пирӗн патра студире ҫав тери пултаруллӑ хӑна. Хастар та маттур чӑваш пики, республикӑри «Действуй» ятлӑ волонтерсен центрӗн ертӳҫи Арина Максимова. Арина, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑн, Арина? Мӗнле ҫитрӗн каласа кӑтарт-ха? Паллах ӗнтӗ, вӑранма кӑштах йывӑртарах хӑнӑхман ҫынсене ӗнтӗ эпир телевиденинче тӑрӑшмастпӑр. Ҫавӑнпа та мӗлкамӑллӑ кӑмӑл-туйӑмсем питӗ аван. Ытти чухне вара ҫӗнӗ кун миҫе сехетре пуҫланать? Ҫиччӗре. Ирхи ҫиччӗ сехетре. Волонтерсен центрӗн ертӳҫи пулса тӑратӑн эсӗ, Арина, каласа кӑтарт-ха пирӗн куракансене, ҫавӑн пекех мана, ҫак волонтерсен центрӗ хӑҫан тата мӗнле майпа йӗркеленсе кайнӑ? Кӑрлачӑн 11-мӗшӗнчен те пирӗн шӑп та лӑп ҫулталӑк ҫитрӗ волонтерсен центрӗ йӗркеленсе кайни. Мӗнле майпа йӗркелесе ятӑмӑр ӗнтӗ нумай ҫул хушши, 4 ҫул хушши ӗнтӗ университетра волонтерсен центрне йӗркелесе пынӑ пулнӑ. Университет пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, ман мӗнле каламалла, пӗр-икӗ уйӑх канса илтӗм те шутларӑм, эп кун пек малалла пурӑнаймастӑп, хамӑн ӗҫе малалла тӑсмалла тесе ӗнтӗ. Вара тус-юлташсемпе калаҫрӑмӑр та пуҫарса яратпӑр пуль тесе шутларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫулталӑк иртсе карӗ те. Мӗнле мероприятирен, мӗнле ӗҫрен пуҫланчӗ вара? Каялла Пӗрремӗш мероприяти вӑл пирӗн сусӑр ачасене усракан ҫемьесене валли пулчӗ ӗнтӗ. Эпир Николаев паркӗнче мероприяти ирттертӗмӗр вӗсене валли. Вӑл республикӑри волонтерсен центрӗнче чи пӗрремӗш ӗнтӗ ман мероприяти вӑл пӗр ултӑ ҫул калла пулнӑ мероприяти. Эпир ачасен ҫуртне кайса килтӗмӗр хамӑрӑн студентсемпе, университетри студентсемпе. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ малалла йӗркеленсе кайрӗ те. Паянхи кун вара мӗнле тӗллевсене пурнӑҫласа пырать ҫак центр? Халӗ ӗнтӗ эпир хулара иртекен мероприятисене йӗркелесе пыма пулӑшатпӑр. Хамӑр виҫӗ проект йӗркелесе пыратпӑр, тӗрлӗ енлӗ проектсем. Тата кама мӗнле пулӑшу кирлӗ, ҫавсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ пирӗн пата ыйтса килеҫҫӗ пулсассӑн. Хӑйсем килеҫҫӗ. Е эсир камран та пулин пӗлетӗр, сире сирӗн пата илсе ҫитерекеннисем пур. Тӗрлӗрен пулать. Хӑшӗ-пӗри хӑй килет, хӑшӗ-пӗри ҫын урлӑ пӗлтерет, хӑшӗ-пӗри ҫырса ярать. Тӗрлӗрен майсемпе тупаҫҫӗ пирӗн патне мӗнле килмеллине. Кайран пурте пӗрле пуҫтарӑнса мӗнле пулӑшу пама пултаратӑр ҫак ҫынна, сӳтсе яватӑр та пулӑшатӑр. Ҫапла вӗт-ха, мӗн тери аван. Ертӳҫӗ тилхепене тытса пыма ҫӑмӑлах мар пулӗ ҫав. Студент чухне те ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пынӑ, кайран ӗнтӗ тата та аталанса пыма. Мӗнлерех, мӗн хистерӗ-ха сана ертӳҫӗ пулса тӑма? Чӑннипех те каласассӑн пӗлместӗп. Ҫав тери яваплӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн университетра вӗреннӗ чухне эпӗ ертсе пыратӑпах тесе шутламан. Эп ик эрне пулӑшатӑп та терӗм, малалла кайран хӑвӑр хуть те мӗнле те пулса ӗҫлеттӗр тесе. Кайран ӗнтӗ ик эрне иртсе карӗ те мана каларӗҫ, эс халь Мускава вӗренме каятӑн терӗҫ, вот кайса вӗрен, малалла хӑвах пурнӑҫласа пыратӑн тесе. Вара Мускава кайса вӗреннӗ эсӗ тата? Паллах, Мускавра пӗрер эрне хушши кашни кун эпир вӗреннӗ. сӗннӗ ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма, мӗншӗн тесен волонтерсен ӗҫӗ йӗркеленсе кайнӑ чухне вӑл ҫав тери паллӑ пулман. Универсиада хыҫҫӑн йӗркеленсе карӗ пирӗн панче. Тимур командӑсем пулнӑ ӗнтӗ малтанлӑхах. Анчах та ведь пӗр вӑхӑт манӑҫа тухрӗ ҫав ӗҫе. Кайран ҫӗнӗ хутчен йӗркелесе ячӗҫ. Ҫӗнӗ сывлӑш илсе малалла. Ҫӗнӗ сывлӑш илсе, паллах. Студент чухнех эсӗ волонтер пулнӑ. Ҫак волонтер пулма студент чухне кам сана сӗннӗ? Килнӗ эсӗ университета, калӑпӑр, кайран вара мӗнле майпа эсӗ волонтер пулса тӑтӑн? Сӗнмен те мана никам та сӗнмен. 2013 ҫулта универсиада иртсе кайрӗ. Эпӗ вара 17-ре пынӑ. Ман питӗ ҫав университетна лексе курас килетчӗ. Мӗншӗн тесен пурте калаҫаҫҫӗ, пурин те унта туйӑм кӑмӑл тӗрлӗрен ӗнтӗ. Эп шутлаттӑмччӗ, ма-ха эп 17-ре кӑна тесе питӗ 18-та пулас килетчӗ. Унта 18 ҫултан кӑна илеҫҫӗ. 18 ҫултан кӑна илнӗ пулнӑ ун чухне. Ҫавӑнпа та университета кӗрсессӗн эп ӗнтӗ шырарӑм хама валли майсем кӑштан кӑш енчен волонтер пулма пулатчӗ тесе ӗнтӗ. Вот интернетра объявлени куртӑм та ман каймаллах тесе шутларӑм. Эппин, волонтерсен хӑйсен йӗрки пур. Ҫул ӳсӗм енчен те, эппин, 18 ҫултан кӑна унта хутшӑнма пулать, ҫапла кӗме пулать. Мӗнле каламалла? Если пирӗн питӗ енчен те пысӑк мероприятисем пулсассӑн, пӗтӗм Раҫҫей, пӗтӗм тӗнче хутшӑнать пулсассӑн, паллах, 18 ҫултан аслӑ пулмалла. Акӑлчан чӗлхине пӗлмелле, питӗ вӑйлӑ тӗрӗслеҫҫӗ ҫак соответствовать тумалла тетпӗр ӗнтӗ. Хулара ирттерекен мероприятисене пӗр 16 ҫултан аслӑрах илме пултаратпӑр тӗрлӗрен. Кашни мероприяти вӑл расна. Тӗрлӗрен ҫын хутшӑнма пултарать, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын. Сирӗн паянхи кун центрта миҫе волонтер тӑрӑшать? Пӗрмаях пире пулӑшса пыракан волонтерсем пӗр 200 ҫынна яхӑн. Нумай. Килеҫ те каяҫҫӗ, ун пек ҫынсем те пӗр мероприятинче килсе пулӑшаҫҫӗ, тепринче вӗсем ҫук, ун пеккисем тата тепӗр 200 ҫын пуль тесе шутлатӑп. Килеҫҫӗ те хӑшӗ-пӗрисем юлаҫҫӗ, малалла ӗҫлесе каяҫҫӗ, теприсем вара каяҫҫӗ. Ку мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши сан шутупа? Кашни ҫыннӑн хӑйӗн шухӑшӗ пуль, хӑйӗн тӗллевӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пӗри килет ҫынсемпе паллашма, такама килӗшет, тепри килет ырӑ ӗҫ туса пулӑшма ӗнтӗ, теприн кашни мероприятийӗнче эпир тӗрлӗрен те палӑртма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, тепри ҫавӑншӑн килет хӑйне валли. Ҫӗнни уҫма мӗн те пулин. Уҫма ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗрне килӗшмесӗр те пултарать, может, мероприятине килет те паян ӗнтӗ йывӑҫ лартма карӑмӑр тесе калатпӑр. Вот килӗшмен ҫынна, ун урӑх ӗҫпе ӗҫлес килет. Ун пеккисем те пур. Кунта ведь никам та хистемест. Хӑйӗн ирӗкӗпе. Хӑйӗн ирӗкӗпе килет. Ӑнланмалла. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара ҫав тери маттур, пуҫаруллӑ, хастар чӑваш пики, Действуй ятлӑ волонтерсен центрӗн ертӳҫи Арина Максимова. Енчен те сирӗн ыйтусем пур пулсассӑн, ҫак волонтерсен центрӗпе ҫыхӑннӑ, волонтерсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пур пулсассӑн тархасшӑн ан вӑтанӑр, ҫырса ярӑр. Пирӗн ушкӑна Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра палӑртма пултаратӑр, ҫырса яма пултаратӑр. Эпир вара калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр, хальлӗхе илемлӗ юрӑпа киленер-ха. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Ҫумӑр та ҫӗве, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Телее упрар, чунсене сыхлар, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑва, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Ир пулсан кӑларӑмра хӑнара маттур та пуҫаруллӑ чӑваш пики «Действуй» ятлӑ волонтерсен центрӗн ертӳҫи Арина Максимова туссем ыйтусем пулсассӑн ҫырса яма пултаратӑр эсир. Арина, эсӗ каласа хӑвартӑн ӗнтӗ, ҫак центрта 200 ытла ҫамрӑк тӑрӑшать. Пысӑк калӑпӑшлӑ проектсем пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, 18 ҫултисем ытларах хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эпир ӑнланнӑ тӑрӑх ытларах студентсем ҫак йышра, ҫапла вӗт-ха. Ҫак студентсене илес тӗк вӗренӳпе, ӗҫпе мӗнлерех вӗсем ҫураҫуллӑ ҫак волонтер ӗҫне йӗркелесе пыраҫҫӗ-ха? Паллах ӗнтӗ, пирӗн студентсем ытларах. Кашни ҫын ҫав ӗҫе пурнӑҫлас тесессӗн вӑл хӑйне валли мелсем тупатех тесе шутлатӑп. Пирӗн питӗ лайӑх вӗренсе пырса ӗлкӗрсе вӗренсе пыраканнисем тата волонтер ӗҫне йӗркелесе пыраканнисем те нумаях ҫак студентсем хушшинче. Ҫавӑнпа та кунта йывӑртарах ӗнтӗ калама, кам мӗнлерех йӗркелесе пырать. Эп хам та студент чухне ӗлкӗрсе пыма тӑрӑшнӑ. Халь те ӗнтӗ эп ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче ӗҫлетӗп, ман хамӑн ӗҫ пур. Тата волонтерсен ӗҫне йӗркелесе пыма тӑрӑшатӑп. Кунте ман тӳлевсӗр ӗҫ хыҫҫӑн тумалли ирӗклӗ майпа. Ирӗклӗ майпа ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа та кунта хӑвӑн шухӑш-туйӑмран веҫех килет. Пысӑк чӗреллӗ пулмалла. Ҫакӑн пек ӗҫе пурнӑҫласа пырас тесессӗн. Ун пек каласан та юрать. Чӑнах та ҫапла. Студентсене вара ҫак ӗҫе явӑҫтарас тӗллевпе. Вӗсем акӑ килеҫҫӗ пӗр-пӗр мероприятине ирттерме. Кайран та ҫыхӑну тытчӑр тесен, волонтер пулччӑр тесен мӗн тумалла-ха? Студента илӗртес тесессӗн. Илӗртмех кирлӗ мар пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен кашнин хӑйӗн чун-чӗререн ҫак мӗнле пулмалла чунра. Пулмалла ӗнтӗ, чунра пулмалла. Ҫавӑнпа та мероприятисенче эпир вӗсене ӗнтӗ мӗнле пӗр-пӗринпе паллаштарма тӑрӑшатпӑр ытларах. Пӗр-пӗрин енчен те вӗсем пӗр-пӗринпе паллашса каяҫҫӗ пулсассӑн малашне туслашаҫҫӗ пулсассӑн вӗсем малашне ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫапла. Пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлеҫҫӗ. Енчен те ҫук пулсассӑн, енчен те ҫын мӗнле калама ыттисемпе паллашса туслашса каймарӗ пулсассӑн вӑл тепӗр мероприятине килмест. Ӑна интереслӗ пулмасть. Чӑнах та ҫапла пулӗ. 2018-мӗш ҫул хыҫа юлчӗ. Ку ӗнтӗ волонтерсен ҫулталӑкӗ пулчӗ. Мӗнпе палӑруллӑ пулчӗ сирӗн центршӑн тата саншӑн? Пирӗншӗн ӗнтӗ мӗнле каламалла, йывӑртарах та пулчӗ пӗлтӗмелле. Волонтерсемшӗн уйрӑмах. Уйрӑмах йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр ҫинчен каласа кӑтартма хӑнӑхман. Волонтерсен ҫулӗнчен те вара пурте, пурте ыйтаҫҫӗ, каласа кӑтартӑр-ха, мӗн ӗҫлетӗр, мӗн тӑватӑр, мӗнле мероприятисем, мӗнле килнӗсӗр кунта. Эпир вара шутлатпӑр, эпир хӑнӑхман ҫынсем пире йывӑртарах тесен те. Ытти ҫулсем пекех иртсе карӗ вӑл пире валли. Эпир хамӑр йӗркелесе янӑ ӗҫсене ҫав проектсене йӗркелесех пытӑмӑр ӗнтӗ. Пурнӑҫа кӗртнӗ. Пурнӑҫа кӗртнӗ веҫех мӗн шухӑшланине. Волонтер ретне кӗрес текенсен мӗнле пулмалла-ха? Волонтерӑн мӗнле енсемпе палӑрса тӑмалла? Паллах, вӗсен ҫынсемпе. Пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле. Пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, калаҫма пӗлмелле. Енчен те ҫынсем вӗт-ха вӗсем тӗрлӗрен, паллах. Хӑшӗ-пӗри питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, тепри-тепри ҫухӑрса тӑкма та пултарать. Пултарать. Ун пеккисем те пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та волонтерӑн ҫакна мӗнле каламалла? Ӑнланса? Ӑнланса ирттерсе яма пӗлмелле. Ҫак хӑйне алӑра тытмалла пуль ӗнтӗ, Хӑйне алӑра тытмалла. Ҫак питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен хӑшӗ-пӗри чӑтса тӑраймасть. Лӑпкӑ пулмалла. Лӑпкӑ пулмалла. Мӗнле каламалла? Ытларах вӑл кампа ӗҫленинчен килет. Ҫак мӗнлерех пулас ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах питӗ пысӑк чӗреллӗ пулмалла волонтерӑн. Паллах, ӑшӑ кӑмӑллӑ та таса чунлӑ ҫын кӑна пулӗ. Ирӗклӗ майпа ыттисене пулӑшма пултарать те. Сирӗн пирки мӗнлерех пӗлме пултараҫҫӗ-ха волонтер ретне кӗрес текенсем? Тен, социаллӑ сетьсенче сирӗн ятарлӑ хӑвӑрӑн Ытларах ӗнтӗ пӗр социаллӑ сетьсенче, ВКонтакте социаллӑ сетьре ҫырсама пултараҫҫӗ пирӗн патӑра. Шӑнкӑравлама хальлӗхе телефон ҫуккӑ тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнпа та ытларах Социаллӑ страницӑсем пур интернетра халӗ пирӗн ҫамрӑксем ытларах интернетра пурӑнаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар, ҫавӑнпа та волонтер ретне кӗрес текенсем шӑпах ӗнтӗ интернетра пӗтӗмпех паллашма пултаратӑр хыпарсемпе эсир пӗтӗм информаципе. Студентсем кӑна мар, ыттисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ-и пӗр-пӗр ӗҫе? Паллах, эпир ун пек чакармастпӑр тетпӗр ӗнтӗ ҫынсене. Камӑн хутшӑнас килет, пурне те хистетпӗр, килӗр, тархасшӑн пирӗн мероприятисене хутшӑнӑр. Тен, килӗшет те ҫынсене. Мӗнле тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ-ха волонтерсем? Сирӗн ушкӑна лекес тата малалла ӗҫлесе каяс тесессӗн. Эпир ӗнтӗ ун пек тӗрӗслевсем ирттерместпӗр хамӑр Е калаҫса ыйтса пӗлетӗр пулӗ-ха малтан. Мӗнлерех чунлӑ ҫын ку? Калаҫса кӑна ыйтса пӗлетпӗр. Мӗнлерех вӑл хӑйне тыткалать ӗнтӗ, ҫавна кӑна ыйтса пӗлетпӗр. Енчен те сусӑр ачасене усракан ҫемьесене яратпӑр пулсан, унта, паллах, эпир вӗсемпе ытларах калаҫатпӑр. Вӗсем психологсемпе калаҫаҫҫӗ. Вӗсем вӗренеҫҫӗ ҫав ачасемпе мӗнле ӗҫлемеллине малтан. Кашни мӗнле каламалла мероприятинчен килет. Тӗрлӗрен мероприяти. Самантсенчен килет эппин. Ӑҫта мӗнле мероприяти пулассинчен нумай килекен япала ку паллах ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара мӗнле пысӑк калӑпӑшлӑ проектсем сирӗн умра тӑраҫҫӗ? Халӗ ӗнтӗ пӗр пӗлтӗр йӗркелесе янӑ проектсенех йӗркелесе пырас тетпӗр кӑҫал та ӗнтӗ, анчах та вӗсене пӗртек анлӑлатасшӑн. Халӗ виҫӗ проект «Спасибо, что ты есть», «Донор крови Чувашии» тата «Действуй» текен проект пур пирӗн. «Донор крови Чувашии» ӗнтӗ ҫынсем шутлаҫҫӗ, эпир хамӑр кашни кунах кайса юн паратпӑр тесе. Анчах та вӑл кун пек мар, эпир ҫынсене хистетпӗр, ҫынсене ӑнлантаратпӑр, мӗншӗн кирлӗ вӑл, мӗн тума кирлӗ вӑл. Питӗ нумай ыйту параҫҫӗ, ыраттарать пуль теҫҫӗ юн пани. Ыраттармасть. Вот ҫак япалана эпир ҫынсене ӑнлантаратпӑр. Илсе ҫитеретӗр. Илсе ҫитерес тетпӗр ҫынсем патне ӗнтӗ. Тата станци переливанне мероприятисем туса пулӑшатпӑр ҫав вӑхӑтрах. Тепӗр проект вӑл «Действуй». Мӗнле ҫынсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки пӗлтермен ӑнлантарма ӗнтӗ. Ҫул-йӗр ҫинче хӑйсене мӗнлерех тыткаламаллине ҫавӑн ҫине Тимлӗх уйӑратӑр ытларах. Тимлӗх уйӑратӑр ҫак проектра. Теприн те спасибо, что ты есть. Ку проект пирки эпир нумай калаҫрӑмӑр, мӗншӗн тесен куна Михаил Васильевич Игнатьев проект, ҫак проекта пирӗн пӗр вӑхӑт питӗ вӑйлӑ поддержка пачӗ. Ҫавӑнпа та ку проект вӑл пирӗн сусӑр ачасене усракан ҫемьесене пулӑшмалли проект. Тӗрлӗ енлӗ. Хальлӗхе виҫӗ проект пирӗн пурнӑҫламалли, ытти ӗнтӗ мӗнле пулать, камӑн мӗнле шухӑшсем пулаҫҫӗ. Мероприятисенчен килет малалла, мӗнлерех самантсем йӗркеленсе пырассинчен килет. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Арина, эсӗ те каласа хӑвартӑн, темӗнле ҫын та пулать ҫапла вӗт-ха волонтера пӗри ун пек йышӑнать, тепри пач урӑхла йышӑнма пултарать. Тата мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет волонтерӑн? Мӗнле йывӑрлӑхсене парӑнтармалла? Мӗнле каламалла ӗнтӗ, ытларах вӑхӑт тупма пӗлмелле, ҫак вӑхӑта йӗркелесе пыма. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн пӗлмелле. Мӗн кирлӗрех? Паллах, вӗреннӗ вӑхӑтра вӗренӳ пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Тата ӗнтӗ ҫынсем мӗнле каламалла? Тин пуҫласа ярсассӑн ӗҫе ҫынсем сана пит шанмаҫҫӗ. Ҫав енчен йывӑр ҫынсене ӑнлантарма хӑвӑн май. Тӳрех ҫывӑха ямаҫҫӗ. Паллах. Пирӗн пата киле килсессӗн те палламан ҫын эпир тӳрех кӗртес тесе тӑрӑшмастпӑр. Ыйткаласа пӗлетпӗр малтан. Вот ҫынсем те ҫавӑн пекех. Ҫав енчен ӗнтӗ йывӑртарах пултӑр. Кайран вӑхӑт иртсен, паллах, вӗсем уже урӑхларах пӑхаҫсан ҫине. Хӑнӑхса кайсассӑн пӗрле. Кайран ӗнтӗ туслашма та пултараҫҫӗ ҫапла ведь малалла пӗрле ҫапла пӗрне-пӗри пулӑшса пурӑнма та пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Тата мӗн хавхалантарать-ха ҫамрӑксене ҫак ӗҫсене пурнӑҫласа пыма? Чунри кӑмӑл-туйӑмсӑр пуҫне, ҫавӑн пекех сирӗн хӑвӑрӑн хушӑра та, сирӗн коллектив тетпӗр ӗнтӗ, йӗркеленнӗ коллективра та хӑвӑрӑн мероприятисем пулса иртеҫҫӗ ҫакӑн пек туслӑха ҫирӗплетме. Паллах, эпир хамӑра валли мероприятисем ирттерес тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Тӗрлӗрен волонтерсене те пӗрле чӗнетпӗр. Ытларах ӗнтӗ эпир мӗнле каламалла, вот халь хӗлле питӗ лайӑх кайса ярӑнма пулать тет. Вӑхӑта хаваслӑ ирттерме. Хаваслӑ ирттерме пулать. Волонтерсене те ҫавӑн пекех пӗрле чӗнетпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен мероприяти ирттерме вӑл хӑйне майлӑ тата пӗрле вӑхӑт ирттерни урӑхларах-ҫке вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ студентсем вӗсем туртӑнаҫҫӗ пирӗн пата. Туслӑха ҫирӗплетме пулӑшакан самантсем ӗнтӗ вӑл пӗрле кану йӗркелени, кӑмӑллӑ кану йӗркелени. Тавах, Арина, кӑмӑллӑ та усӑллӑ, ҫав тери кирлӗ калаҫушӑн пирӗн куракансене самантпа усӑ курса мӗн суннӑ пултӑн эсӗ паянхи илемлӗ ир? Манӑн ӗнтӗ паян тунтикун пулнӑ май пурне те ҫак эрнене питӗ хаваслӑ ирттерме сунас килет. Паянхи кун сирӗн уйрӑмах ҫӑмӑлтӑн иртсе кайтӑр тесе калас килет ӗнтӗ ман. Ҫапла тунтикуна мӗнле ирттеретӗн, эрне те ҫаплах иртсе каять тесе ахальтен каламан. Арина, чӑнах та питӗ пархатарлӑ ӗҫ пурнӑҫлатӑр эсир. Волонтер ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре сире пысӑк хавхалану тата ӗнтӗ тӳсӗмлӗх, чӑтӑмлӑх, вӑй-хӑват сунатӑп. Ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ ҫынсем ытларах пулсассӑн пирӗн пурнӑҫ телейлӗрех пулӗччӗ. Ҫапла вӗт-ха. Тавтапуҫ сире килнӗшӗн пирӗн пата паян хӑнана. Тавах сире чӗннӗшӗн. Туссем, тӑванӑмӑрсем пирӗн патра хӑнара паян «Действуй» ятлӑ волонтерсен центрӗн ертӳҫи Арина Максимова пулчӗ. Мӗн хушса калассӑм килет сирӗнпе сывпуллашнӑ май, чӑнах та ырӑ кӑмӑллӑрах пуласчӗ ҫак пурнӑҫра пирӗн. Пӗрне-пӗри пулӑшасчӗ, ӑнланасчӗ, хисеплесе пурнӑҫ сукмакӗпе тӗрӗс-тӗкел утма пултараясчӗ. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Ольга Элиме, пӗрле пултӑм сирӗнпе. Ырӑ туйӑм парнелеме тӑрӑшрӑм пурне те ырӑ, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тепре тӗл пуличчен. Хӗвел пӑранчӗ ялтӑрне ял-ял кулса, Ҫутатрӗ хӑйӗн шевлипе мана савса. Кашларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ ярас хурӑнсем пуҫне тайса Рисунчӗҫ таврана. Кашларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ ярас хурӑнсем пуҫне тайса Рисунчӗҫ таврана. Тӑван ялта, тӑван ялта Эпир паян чашламара Савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпа. Ман ял эхрех варанчӗ тутлӑ ыйхӑран, Ӗҫе кӳленчӗ мӗн пур халӑх кӑмӑлтан. Асаттесем, асаннесем ӗҫпе чунпа пиҫӗхнисем ыр кун сунса вӑй-хал кӳреҫ пире. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте тус-тӑван.